ha'u Hortensio Sanches, iha programa entrevista eskluziva. Maluk haree-na'in sira hotu, ba edisaun ohin, ami sei lori ita-boot sira atu bá hatene kona-ba dezenvolvimentu futeból iha Timor-Leste. Maluk haree-na'in sira hotu, ita hatene katak dezenvolvimentu futeból iha tinan hira ba kotuk, to'o mai ohin loron mosu difikuldade boot iha Timor-Leste. Tanba iha tinan barak la iha liga, fó impaktu mós ba iha ita-nia selesaun nasionál sira atu bá hala'o jogu iha liur. Ita sempre hetan derrota ne'ebé ke boot. No ita-nia ranking iha FIFA mós komesa tun ba beibeik. Tanba ne'e, iha loron 11 fulan Janeiru tinan 2025, Asosiasaun Futeból sira iha Timor-Leste deside iha Kongresu Estraordináriu Federasaun Futeból Timor-Leste nian, hodi hili figura foun atu lidera mandatu restante husi 2022 to'o 2026. Iha figura ne'ebé ke asosiasaun sira hili mak Señór Nilton Telmo Gusmão dos Santos. Ne'ebé daudaun ne'e ami konvida ona mai iha estúdiu Ajénsia Tatoli, Farol, Dili, atu esplika sobre vizaun no misaun no saida mak nia sei halo iha mandatu ikus ne'ebé nia lidera FFTL. Loron di'ak ba ita i benvindu mai iha estúdiu Ajénsia Tatoli. Bom dia e muito obrigado, Sanches. Sin. Di'ak, Prezidente, hanesan ohin, ita-nia mandatu ne'e atu lidera de'it mandatu ikus husi tinan 2022 to'o 2026, ne'ebé ke iha prezidente sesante, Señór Francisco Jerónimo, rezigna iha momentu ne'ebá. Husi mandatu tinan ida de'it ne'e, saida mak ita sei halo atu nune'e hadi'a hikas ita-nia futeból ne'ebé ke agora daudaun sai problema iha ita-nia nasaun ida-ne'e? Ora bem, tinan ida de'it ne'e tempu badak tebetebes, hanesan ema hotu hatene. Maibé ha'u wainhira deside ba kandidatu hodi konkorre iha kongresu ne'e, ha'u hatene dehan katak ida-ne'e ba para atu kompleta de'it restante mandatu husi mandatu 2022-2025 nian. Asosiasaun sira, wainhira sira husu ha'u atu ba kandidata, ha'u prontu kandidata. Sin. Tanba duni paixaun ba futeból mak hodi ha'u deside ba kandidata ne'e. I hanesan ohin Sanches esplika ona, ita-nia realidade futeból ita-nia realidade oinsá, buat sira-ne'e hotu maka hanesan fanun ha'u hodi hanoin atu konkorre iha kongresu ne'ebá. Asosiasoens munisipais no mós profisionais sira, sin, sira inteiradu di'ak tebetebes ho realidade sira ne'ebé mak iha futeból iha ita-nia rai-laran. Tanba ida-ne'e mak sira mós buka kandidatu ida ne'ebé mak sira sente dehan katak bele sai hanesan alternativa ida atu bele buka solusaun ruma iha períodu ikus tinan ida nian hodi ba preenxe fali ita-nia prezidénsia Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Ha'u agradese tebetebes konfiansa husi asosiasoens munisipais no mós profisionais sira ne'ebé fó konfiansa ona iha ha'u. I haksolok tebes tanba kongresu ne'ebé liu ba ne'e, saja, hanesan ita haree, kongresu la'o di'ak, ema hotu fó kontribuisaun para depois bele iha rezultadu iha kongresu. Sin. Ida-ne'e maka faze ne'ebé importante liu, i ohin ita iha ona lideransa ida iha ita-nia futeból Timor-Leste. Sin. I hanesan prezidente eleitu, ha'u komprometidu i onradu tebetebes atu fó hotu ha'u-nia tempu no kontribuisaun atu bele kontribui hadi'a ita-nia futeból ita-nia rai-laran. La signifika futeból sira ne'ebé maka mai ho lideransa sira uluk ne'e, sira la halo buat ruma ba futeból, la'ós ida-ne'e. Sin. Maibé ita hatene, esensiál husi futeból maka organiza atividade sira rai-laran, no mós internasionais. Ida-ne'e mak papél husi Federasaun Futeból nian. Mas organiza atividade sira rai-laran, iha tinan hira ba kotuk, ita harii tiha ona órgaun liga ida. Sin. Maibé, infelizmente, órgaun liga ne'e mós paradu tiha depois de ha'u rezigna husi ne'ebá. Maibé ohin, hanesan prezidente federasaun, kompromisu boot ne'ebé maka ha'u iha, hamutuk ho asosiasoens sira hotu, maka tenke reativa fali ita-nia Liga Futeból Timor-Leste. Para atu fó fila fali ánimu iha ita-nia sosiedade, atu bele fó fali biban ba ita-nia klube sira, no mós jogadór sira, para atu bele hahú pratika desportu futeból iha ita-nia rai laran. Tanba hanesan ne'e, kuandu ita halo hanesan ne'e, automatikamente ezersísiu ne'ebé mak federasaun atu halo ne'e kmaan liu ona. Tanba preparasaun ba jogadores ne'e mai kedas ona husi klube sira. Husi klube sira, I federasaun hein selesiona de'it jogadór ne'ebé mak di'ak liu, para atu bele hamutuk ho selesaun i halo treinu tátiku de'it ona. Maibé ita la prepara barak liu se hanesan wainhira la iha liga. La iha liga, sin. Ida-ne'e mak situasaun. Maibé hanesan ohin ha'u dehan, ha'u komprometidu no sei halo buat balun iha tinan ida. Sei la konsege halo buat barak, tanba tinan ida de'it. Tinan ida de'it. Maibé buat balun ne'ebé ha'u hanoin atu halo, maibé tenke ho rezultadu ida ne'ebé estraordináriu. Labele ida baibain de'it. Se baibain de'it, ha'u hanoin ida-ne'e ita la responde espetativa ne'ebé mak ita-nia sosiedade iha ba Federasaun Futeból Timor-Leste. Ida-ne'e mak ha'u hanoin atu halo. I ha'u konta nafatin ho ema hotu nia apoiu. Liuliu sosiedade iha domin futeból sira. Sira-nia kontribuisaun hanoin, sira-nia kontribuisaun morál. Ida-ne'e presiza tebetebes para atu bele eleva liután morál ita-nia selesaun nasionál, ou ita-nia alin sira ne'ebé mak joga selesaun nasionál, para atu bele enfrenta jogus internasionais sira ne'ebé mak sei iha. Jogu internasionais, no mós jogus rejionais sira ne'ebé mak sei iha tuirmai ne'e. Sin, durante iha ita-nia mandatu ne'e ita kompromisu atu reativa hikas fali liga ne'ebé ke agora la'o ne'e. Ita haree katak agora daudaun estrutura iha Liga Futeból Timor-Leste de'it mós seidauk loos. Karik ida-ne'e ita sei konvoka mós enkontru ruma ho estrutura sira balu ke antes ne'e iha, atu bele ko'alia soe hanoin hamutuk ita bele realiza liga ne'e tempu badak, tanba ita-nia mandatu ne'e tinan ida de'it to'o dezembru ita sei iha kongresu foun fali. Sin. Entuziazmu ema sira ne'ebé hadomi futeból boot tebetebes. Só de'it tanba entuziazmu ida ne'ebé mak boot, no esperansa ne'ebé mak boot ba lideransa ha'u-nian iha Federasaun Futeból Timor-Leste. Ema hotu-hotu agora ansi tebes atu prosesu ne'e bele la'o lalais. Até órgaun liga sira mós komunika tiha ona. Depois de eleitu, sira mós iha ne'ebá kedas dehan prezidente, bainhira mak ita hasoru malu para ita ko'alia hodi haree reorganiza fila fali ita-nia Liga Futeból Timor-Leste. I ida-ne'e tama hanesan parte prinsipál ida husi programa sira seluk. I ha'u dehan ba sira dehan katak ita sei hasoru malu tempu barak. I horisehik ami konfirma ba malu ona, aban kinta-feira ami sei hasoru malu. I hodi haree atu sira bele hahú primeiru prepara sira-nia kongresu. Sira tenke halo tiha kongresu para atu, tanba liga iha situasaun ida hanesan mós federasaun. Sin, loos. La iha prezidente. I tanba ne'e mak sira tenke organiza tiha kongresu para depois hili prezidente ida atu lidera órgaun liga ne'e. I a partir ne'ebá, ha'u hanoin sira bele organiza atividade, como que se diz, planus no programas iha interna órgaun liga nian, para depois bele hetan apoiu ruma husi Federasaun Futeból Timor-Leste. No mós ha'u konta ho apoiu governu nian, i ha'u fiar katak governu sei apoia atividades liga mós para atu fó biban ba ita-nia kamada juventude sira ne'ebé maka hadomi futeból i hakarak pratika futeból, atu atividades ne'e bele la'o iha ita-nia rai laran. I ida-ne'e mak ami-nia komunikasaun ne'ebé mak ami iha, i ha'u fiar katak tempu badak, ami-nia planu ne'e tarde liu, la liu juñu ita tenke hahú ona ita-nia atividades liga. Tanba agora sei iha tempu udan hela, ita tenke husik lai. Maibé depois de ha'u bá tiha federasaun, ha'u mós haree katak iha programa importante ida ne'ebé ita sei halo iha tinan ida-ne'e. Maka jogu komunidades país língua portugeza nian, ne'ebé sei halo mós iha fulan juñu. Portantu, ha'u hanoin só depois de atividades ne'e tiha karik mak ita foin bele halo liga ne'e. Maibé ita sei haree, se ita bele halo antes, ita tenta halo antes. Maibé se la iha posibilidades para atu halo antes, entaun ita halo depois. Portantu, agora preparasaun ita sei konsentra iha buat barak, i konsentra mós iha oinsá maka atu tulun asosiasaun munisipais sira, para atu organiza sira-nia an, i organiza atividades futeból iha munisípiu sira hotu. Ida-ne'e mós ajenda ne'ebé importante tebetebes husi ami-nia programa para ami atu halo iha tinan ida-ne'e. Tanba futeból labele hahú de'it Dili laran. Futeból tenke mós iha munisípiu sira, para atu ema hotu-hotu Tanba ita nunka hatene, ne'e, xanse. Bele iha jogadór sira ke di'ak tebetebes iha Lospalos ne'ebá, iha Same ne'ebá, iha Suai, iha Maliana, ou iha Baucau, Baucau ita hatene iha jogadores lubuk ida. I tanba ne'e mak tenke iha jogus rejionais sira hanesan ne'e, ne'ebé organiza asosiasaun sira para depois ita bele hatene jogadores sira ne'e. Di'ak, Prezidente, hanesan ohin ita mensiona kona-ba liga ne'e rasik. Agora daudaun ita-nia nonu governu konstitusionál mós sira prontu atu apoiu hikas ita-nia liga ne'e, no mós sira hein hela liga rasik atu halo kongresu, depois sira hakarak hasoru malu ho liga para atu nune'e bele diskute kona-ba apoiu ne'ebé ke ita-nia governu atu haraik ba iha liga nian. Mais ou menus, husi karik osan ne'ebé husi governu la sufisiente ba liga, tanba ita hatene katak agora daudaun iha liga sira-ne'e, ita hakat ona ba liga la'ós amatir, maibé liga Timor-Leste. Parte FFTL ne'e sei iha finanseiru ruma atu suporta ita-nia governu atu nune'e tau hamutuk atu bele realiza ita-nia liga ne'e ka oinsá? Bem, husi parte federasaun ha'u bele deklara ne'e katak ami iha fundu para atu bele apoia liga. Maibé, klaru, ita presiza mós tulun governu nian. Tanba federasaun futeból mesak sei la konsege atu halo atividades ne'e mesak, ka finansia mesak atividades ne'ebá, tanba Federasaun Futeból Timor-Leste mós iha prioridade atu konsentra iha ajenda formasaun ba treinadores no mós árbitru sira, depois tenke konsentra barak liu iha jogus internasionais sira. Tanba ne'e maka orsamentu ne'ebé mak Federasaun Futeból Timor-Leste iha, ita buka atu aloka balun ba órgaun liga, tanba ida-ne'e tama ba programa ita-nian, atu nune'e futeból bele la'o iha ita-nia rai-laran. Agora, husi parte governu nian, ha'u iha toda serteza katak governu sei apoia. Maibé, infelizmente, iha kongresu ne'e ita la haree Sua Exelénsia Ministru nia prezensa. Tanba ne'e mak ita la konsege ko'alia buat ruma ho Sua Exelénsia para atu haree sá apoiu maka governu bele fó ba ita. Tanba ne'e ha'u labele ko'alia em nome do governo, tanba ministru rasik de'it mós la marka prezensa iha kongresu ne'ebá. Portantu, se kazu maka la hetan apoiu husi governu, ida-ne'e ha'u hanoin triste uitoan, ne'e? Triste uitoan tanba kamada sosiedade ne'ebé iha ita-nia sosiedade ne'e, sira, ita presiza dinamiza atividade sira-ne'e, atu kamada sosiedade, juventude sira ne'ebé mak ita iha ne'e bele envolve iha atividades desportu iha ita-nia rai, ne'e? Tanba ne'e maka ha'u konta nafatin ho apoiu MJDAC nian. Maibé ida-ne'e ita só bele hatene wainhira ami marka audiénsia ida ho MJDAC para atu haree saida maka ami bele kolabora ho MJDAC ba ita-nia Liga Timorense ne'e. Maibé mós Liga Timorense iha meius, tenke iha meius balun mós, para atu oinsá buka apoiu husi patrosinadores sira, para atu kontribui mós hodi halo ita-nia liga ne'e. Ha'u hanoin imposivel la iha. Agora ne'e kestaun de komunikasaun, kestaun de oinsá mak ita hatene, buka dalan oinsá mak organiza ita-nia atividades ne'e, para depois atividades ne'e bele akontese. I importante tebetebes ne'e mak ne'e, ha'u hanoin klube sira. Klube sira mós tenke kontribui atu oinsá atividades ne'e bele akontese. Sin, ha'u koñese di'ak tebetebes klube sira-ne'e nia difikuldades. I hanesan prezidente Federasaun Futeból, buat ne'ebé mak ita hakarak maka supera hotu problemas ka difikuldades sira ne'ebé maka sira hasoru ka ita koñese buat sira ne'ebé mak sira hasoru. Maibé dala ida tan ha'u subliña mós ne'e katak la'ós para atu halo buat ida ne'ebé liu fali ita-nia kbiit. Ita tenke halo buat hotu-hotu tuir ita-nia kbiit. Ida-ne'e mak ita tenke halo, importante liu mak ita fó andamentu ba ita-nia programa sira. Ida-ne'e mak importante, tanba ne'e maka ha'u mós husu ho hakru'uk ba prezidente klube sira para atu kontribui iha prosesu ida-ne'e. Tanba tinan ida-ne'e, tinan ida ne'ebé krusiál tebetebes. Ita tenke halo ita-nia programa sira-ne'e para depois ita preenxe rekizitus ne'ebé maka FIFA impoin ba federasaun sira. Tanba iha programa 11 ne'ebé ita tenke kumpre para atu bele hetan nafatin FIFA nia atensaun ba ita. Se ita la kumpre, maka FIFA bele mós la fó sira-nia atensaun tan ba Federasaun Futeból Timor-Leste. Chance, ha'u hakarak aproveita mós biban ida-ne'e. Sin. Atu agradese mós ita-nia prezidente interinu, Tenente Jenerál Falur Rate Laek. Sin. Nia kompromisu tomak hodi lidera prosesu tranzisaun iha tinan rua ne'e importante tebetebes. Sin. Hodi garante kontinuidade federasaun nia ezisténsia. Sin. Tanba se la iha lideransa ida mak bele asegura prosesu tranzisaun ne'e, de serteza absoluta ita hetan tiha ona sansaun husi FIFA. Sin. Tanba ne'e, ha'u-nia apresu boot tebetebes ba Jenerál Falur Rate Laek, tanba nia esforsu hotu, tanba nia dedikasaun, tanba nia korajen, tanba nia hadomi mós ba futeból ne'e, maka nia konsege lori prosesu tranzisaun ne'e ba to'o iha kongresu ida atu hetan ita-nia lideransa definitivu ba Federasaun Futeból. Portantu, ida-ne'e ha'u hanoin ita tenke persebe situasaun ida-ne'ebá, i ita tenke fó apresu boot ne'e ba Tenente Jenerál Falur Rate Laek. Sin. Di'ak, Prezidente, interesante tebes. Hanesan ohin ita mós mensiona ona iha ita-nia mandatu ne'e rasik. Bainhira de'it ita hetan konfiansa iha loron 11 fulan Janeiru ba kotuk, bainhira ita inklina an ona iha Federasaun Futeból Timor-Leste hanesan lideransa másimu ida, saida mak ita presiza hadi'a liu iha federasaun nia laran atu nune'e liuliu ita bele hadi'a ita-nia jogadór selesaun nasionál sira atu nune'e bá kompete iha liur atu bele hatudu rezultadu ne'ebé ke pozitivu. Ida-ne'e la'ós fasil, trata selesaun nasionál ida ne'ebé mai ho natureza ida ne'ebé la iha atividades rai-laran, depois mínimu fonte finansiamentu, buat sira-ne'e hotu halo com que ita-nia atividades ka ita-nia selesaun nasionál ne'e atu manán forsa ida para atu kompete rai-liur ne'e difisil uitoan. Tanba atu nivel kompetitividade ita-nia selesaun nian ne'e depende tebetebes ba preparasaun. Sin. Preparasaun presiza osan. Sin. Ne'e? Hanesan ita hatene. Tanba ne'e maka konsentrasaun ne'ebé maka agora estrutura agora nian hanoin atu halo ba oin maka ita tenke buka poupa iha parte balun, Sin. para depois bele aloka barak liu ba futeból. Atividades. Ba atividades futeból. Sin. Atividades futeból, quer liga, quer selesaun nasionál, selesaun nasionál mane feto, U16, buat sira-ne'e hotu por aí fora. Tanba só hanesan ne'e de'it maka ita bele ajuda atu sira bele organiza an di'ak liu. Sin. Ita la'ós la iha jogadór. Ita iha jogadores di'ak barak, ita iha foin-sa'e. Sin. Ne'ebé mai ho talentu naturál, la'ós tanba sira treinu maka sira joga di'ak. Maibé mai kedas ona husi sira-nia DNA, sira hanesan iha estilu naturál ida ke sira bele joga futeból ho di'ak. Agora, iha ne'e problema maka ita-nia rezisténsia. Sin. Ita joga, ita haree, iha minutus primeiru ita joga di'ak, mas depois iha minutus ikus ne'e, ita-nia dadis ne'e badak tiha ona. Sin, sin. Ida-ne'e maka halo com que ita-nia selesaun nasionál dala ruma lakon tiha nia kbiit, nia kbiit, atu oinsá bele kompete ho ekipa adversáriu sira. Maibé iha ikus ne'e, ita bele dehan ita-nia selesaun hahú iha jogus ne'ebé kompetitivu. Sin. No di'ak. Ita hatene dehan ita mós lakon 10 a 0, mas depois de lakon 10 a 0, sira halo jogu ida furak. Furak, sin. Sira manán, sira joga, como se diz, sira konsege lakon ho 3-2, maibé sira mak tama golu rua uluk. Sin. Buat sira-ne'e hotu, Haree, ita iha, ita iha, como que se diz, oportunidade para bele hetan nivel ida di'ak liu husi agora, se wainhira ita hatene organiza no prepara ho di'ak ita-nia selesaun nasionál sira. Tanba ne'e, alin jogadór sira mós, ha'u husu ho respeitu tomak, atu sira mós tenke fó sira-nia totalidade. Totalidade. Totalidade ba selesaun nasionál, tanba misaun boot husi Prezidente Federasaun Timor-Leste agora, maka atu oinsá atu transforma ita-nia futeból sai orgullu nasionál. I atu transforma ita-nia futeból sai orgullu nasionál, tenke mai husi parte hotu, mai husi selesaun nasionál, mai husi asosiasaun munisipais sira, mai husi asosiasoens profisionais sira, hanesan juvenil, hanesan treinadores, arbitrajen, futsal, femininu, sira hotu nia kontribuisaun, inklui ema sira ne'ebé servisu iha federasaun, maka ita sei konsege transforma ita-nia futeból hanesan orgullu nasionál. Sin. Di'ak, Prezidente, durante ne'e mós públiku barak kestiona liuliu mós, hanesan mós iha kongresu finaliza ita-nia adversáriu ne'ebé ke ita hamutuk ho ita kompete, ikus nia rezigna tiha, tanba tau konfiansa ba ita, nia iha mós lia-menon ruma ba ita kona-ba bainhira de'it ita lidera FFTL, ita tenke ser liuliu mak transparénsia. Atu nune'e públiku bele hatene prosesu hotu iha federasaun nia laran. Karik ida-ne'e ita sei halo ka lae? Klaru. Buat ne'ebé ita tenke halo, tanba ida-ne'ebá organizasaun ne'ebé interese públiku nian. Ita tenke halo de forma transparénsia para atu ema bele hatene saida mak ita halo, no ita labele subar buat ruma husi buat ne'ebé ita halo. Só hanesan ne'e de'it maka sasán ne'ebé mak ita hakarak ou rezultadu di'ak ne'ebé ema hotu-hotu espera, bele akontese. Maibé se ita halo buat hotu-hotu fexadu, ita taka, ita tenta halo manipulasaun ruma para atu benefisia buat balun, ida-ne'e ha'u hanoin, ha'u la iha informasaun sobre buat sira hanesan ne'e, mas ha'u fiar katak dezde uluk to'o agora ne'e, ema hotu-hotu hanoin hakarak halo di'ak ba futeból. La iha ema ida maka hakarak hanoin atu halo buat ruma ne'ebé ladún di'ak ba futeból. Agora, ne'e depende de'it ba oinsá maka ita atu, como que se diz, ita atu hahú haree buat ne'e ho liu kuidadu. Tanba ho ita-nia kuidadu ne'ebé ita iha, maka ha'u fiar katak buat hotu-hotu ita sei organiza tuir nia dalan. Dalan ne'ebé ita hotu-hotu hakarak para atu depois alkansa rezultadu ne'ebé di'ak, ne'ebé ema hotu-hotu espera. Portantu, ha'u hanoin, sin, ita sei la taka buat ida. Ita sei jere Federasaun Futeból ho transparénsia para ema hotu-hotu hatene katak saida mak ita iha ne'ebá. Tanba relatóriu iha. Kongresu, kada kongresu ne'ebé maka kongresu estraordináriu anuál ne'ebé maka Federasaun Futeból selebra, iha ne'ebá sira aprezenta konta Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Pelumenus, iha tinan tolu haat ikus ne'e, hanesan ne'e. Sira uluk-uluk ne'e maka nunka aprezenta konta be ema la hatene. Maibé iha konta ne'ebé mak aprezenta ne'e, mak agora kada ema ida tenke hatene interpreta konta ne'e. Se ita-nia konta sira ne'ebé mak ema aprezenta ne'e, nia iha balansu ka lae. Halai ba futeból ho ba atividades naun futeból ne'e. Ida-ne'e mak kada ema tenke hatene oinsá mak interpreta relatóriu finansas be Federasaun Futeból nian. Ida-ne'e tinan-tinan iha. Tinan-tinan iha. Maibé, ita mak tenke persebe saida mak iha konta ne'e nia laran. Sin. Mais ou menus, husi relatóriu ne'ebé ita asesu ne'e, karik durante ne'e ita-nia fundu ne'e mai husi ne'ebé ne'e, parte ne'ebé ne'ebé maka apoiu ba ita-nia Federasaun Futeból? Bem, Federasaun Futeból Timor-Leste hetan apoiu prinsipál husi FIFA, hanesan organizasaun inan ba Federasaun Futeból, futeból iha mundu tomak. I depois segundu fonte de fundus maka husi AFC. AFC. I terseiru maka AFF. Maibé mós, iha osan ne'ebé mai mós husi ita-nia governu rasik. Ba atividades balun ne'ebé em relação ba liga, no mós ba, como se diz, jogos grassroots nian. Atividades juvenis, atividades femininu, ne'e mós iha apoiu balun ne'ebé ha'u haree husi parte governu nian. Portantu, Federasaun Futeból Timor-Leste iha kbiit atu bele halo buat ruma. Labele lamenta beibeik. La'ós tempu para ita atu lamenta. Maibé tempu para ita atu halo servisu, no uza rekursu finanseiru ne'ebé mak ita iha hodi di'ak para atu oinsá alkansa objetivu ema hotu ne'ebé tau ona sira-nia espetativa ba federasaun ba rezultadu di'ak ida. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ita sei halo. Depois, ita sei haree tan posibilidades husi tan fatin seluk karik ita la hatene. Tanba ema hotu-hotu ohin animadu tebes, hotu-hotu hakarak dehan futeból tenke sai di'ak, hakarak ne'e, keta balun mós hakarak apoia karik ita la hatene. I ha'u espera katak sei iha ema ida, rua, tolu, to'o lima ne'ebé bele mós hanoin atu kontribui. Sin, husi ita-nia lideransa ne'ebé ke bá lidera hikas, bá lidera fali FFTL, mosu mós esperansa públiku barak ne'ebé ke kontente tanba haree husi esperiénsia prezidente nian rasik iha hahú husi tinan 2015, se la sala, liga mai to'o paradu iha 2020 dan hanesan ne'e, se la sala mai fali liga la'o mós ladún másimu, tanba ne'e bola mania sira agora daudaun hein hela ita-nia prezensa atu bele realiza fila fali liga atu nune'e bele anima fila fali ita-nia bola mania sira. Sin, espetativa públiku nian boot tebetebes, no mós ánimu husi ita-nia sosiedade ba rezultadu ruma iha tinan ida-ne'e mós boot. Ida-ne'e signifika responsabilidade ne'ebé boot tebetebes mós, ne'ebé ha'u tenke, tanba ha'u tenke responde. Responde, sin. Espetativa no espetativa ema sira-nian. Tanba ne'e ha'u kompromete atu dedika ha'u-nia tempu barak liu iha futeból, atu iha tinan ne'e ita konsege halo buat ruma. Ita hotu hatene, Sensi. Sin. Problema boot liu ne'ebé ita hasoru iha ita-nia futeból maka infraestrutura. Infraestrutura, sin. Estádiu. Ita-nia estádiu ida kapasidade ladún boot. Segundu, nia kondisoens la tuir padrões internasionais. Internasionál, sin. Entaun halo com que atividades internasionais barak ne'ebé tuir loos tenke joga iha uma, ita bá aluga ema nia kampu hodi joga iha rai-li'ur. Ida-ne'e buat sira ke tuir loos labele akontese. Sin. Depois de Timor ukun an tinan 20 liu tiha ona. Tanba ne'e maka konsentrasaun ida ne'ebé mak ha'u hakarak ha'u dedika ha'u-nia tempu ne'e mak oinsá ita bele iha kampu ida ho kondisoens atu ita bele halo jogu home ne'e, Sin. iha ita-nia uma duni. Sin. Ita labele halo jogu iha uma bá fali ema nia rai. Ema nia nasaun. Ida-ne'e nasaun. Mas komu tinan ida de'it, klaru ke ita sei la haree kedas nia rezultadu. Sin. Maibé pelumenus ita tenke inisia buat ruma para atu depois, se iha prezidente seluk mai karik, Sin. nia bele kontinua para atu bele ita bele iha infraestrutura ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hanoin tenke halo, i ita iha kompromisu boot tebetebes husi mós organizasaun inan, FIFA, Sin. AFC no mós AFF, em relasaun ba infraestrutura. Sin. Sira iha FIFA Forward, sira iha verba lubuk ida, Sin. ne'ebé sira dedikadu ona ba federasoens sira, inklui Timor, ke ita presiza halo planus para depois ita uza osan ne'e atu bele halo buat ruma ne'e. I osan sira-ne'e dedikadu duni para atu harii infraestrutura. Sin. Bem, osan sira-ne'e mai la'ós para atu halo kedas boot-boot ida. Sin. Maibé ha'u fiar katak osan ne'e bele hahú ho buat ruma ne'ebé tuir eskala ita-nia rai nian. Rai nian, sin. Tanba ita labele mehi fali kampu ida hanesan ema nia futeból ne'ebé iha 100 mil, 150 mil pessoas. Sin. Ita tenke mehi ba buat ne'ebé tuir ita-nia realidade. Realidade, sin. Para kuandu ita halo akontese karik, ita bele halo. Bele. Tanba se ita mehi buat ne'ebé boot liu, depois ita halo karik, ita la konsege halo. La konsege. Ita la konsege Sin, sin. halo buat ne'ebé boot liu husi ita-nia kapasidade. Ne'ebé, espetativa ema hotu-hotu nian bele iha, maibé ita tenke sukat ita-nia kapasidade. Kapasidade, sin. Se ita-nia kapasidade iha ne'e, ita halo iha ne'e. Ita labele, ita-nia kapasidade iha ne'e, depois ita mehi iha ne'ebá, finalidade laiha. Finalidade laiha. Ita la konsege halo buat ida. Sin. Lala. Ne'ebé, ida-ne'e mak ha'u atu dehan i ha'u hakarak ema hotu-hotu nia kontribuisaun iha hanoin, tanba i ha'u sente agradesidu tebes no ksolok. Sin. Tanba ema barak mensajen ha'u, dehan halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'e, fó hanoin, sin, dehan maun halo hanesan ne'e, futeból se bele halo ida-ne'e. Quer dizer, ida-ne'e hatudu dehan ema iha interese barak tebes. Interese ba futeból. Iha interese barak atu haree rezultadu ida. Sin. Tanba ne'e mak kontribuisaun hanoin sira hanesan ne'e ba ha'u valiozu. Sin. Tanba depois ita bele formula fila fali iha ita-nia planus, mai duni husi hanoin ema barak nian ne'e. Para depois ita bele rezulta buat ruma iha ita-nia futeból Timor-Leste. Ha'u fiar, i ha'u optimismu katak ita sei konsege halo buat ruma. Pelumenus atividades rai-laran, no mós jogadores selesaun nasionál ne'ebé bá liur, ha'u la dehan bá para atu manán kedas tanba ida-ne'e misaun ida, misaun ida, sin, todan uitoan. Maibé pelumenus ita-nia selesaun sai ho dignidade uitoan. Dignidade, sin. Por ezemplu, ha'u iha istória balun husi sira ne'ebé organiza atividade sira ne'ebá. Dala ruma ita-nia jogadores sira-ne'e sai husi ne'e, sira bá, sira tránzitu iha país ruma, tránzitu ne'e naruk tebetebes. Sin. Oras naruk. Sin. I tenke hein de'it aeroportu durante oras 10. Sin. Ida-ne'e ne'e esplora jogadores sira hotu nia enerjia. Tanba ita tuur aeroportu de'it, kole, ita la hanesan. Sin. Entaun, sira kuandu halo fali viajen kontinuasaun ba to'o fatin atu joga ne'e, sira enerjia. Ita preparasaun fízika fraku tiha ona. Sin. Depois iha prosesu be viajen mós mai tan ho difikuldade sira ne'ebé ita hasoru. Sin, sin. Klaru. Ita sei hasoru buat sira-ne'e. Tanba ne'e, ida-ne'e mak ita buka hadi'a. Ita buka hadi'a para atu habadak tiha oras tránzitu sira ne'ebé mak ita bele hasoru iha ita-nia viajen, para atu kuandu jogadór sira to'o iha fatin ne'e, sira to'o ho kondisaun ne'ebé ke di'ak. Kondisaun fízika ne'ebé, sin, la'ós ida be kole mate an loos, sin, ne'e. Ida-ne'e mak ita tenke halo. I pelumenus to'o ho loron antesedente uitoan. Em vez to'o ohin aban joga kedas. Ita buka halo to'o pelumenus loron tolu, loron lima, sin, para mós adapta ho klima iha ne'ebá nian, i depois joga hotu, maka dia seguinte fila kedas. Em vez de ita hela fali ne'ebá mak barak. Sin. Ita tenke halo kontráriu. Kontráriu. Antes mak tempu barak, i depois ne'e fila kedas. Fila kedas. Sin. Agora ida antes maka loron ida, loron rua, depois ne'e mak kleur fali, ida-ne'e sala tan. Mas ida-ne'e ha'u la hatene se akontese hanesan ne'e ka lae, maibé ha'u-nia prinsípiu, ha'u ne'e tenke halo hanesan ne'e, iha ita-nia selesaun nasionál, sira-nia viajen. Ida-ne'e mak halo. Sin. Di'ak, Prezidente, iha pontu ida mós ohin ne'e, ita mensiona kona-ba infraestrutura ita-nian agora daudaun ne'e, ita bele dehan grave tebes ne'e. Tanba ita seidauk iha kampu ida ne'ebé ke ho estandar internasionál. Maibé, se la sala, iha tinan hira ba kotuk ita mós hetan komunikasaun ho FIFA rasik atu nune'e sira bele apoiu ita atu bele sira konstrui ita-nia estádiu munisipál Dili atu bele sai hanesan ita-nia estádiu estandar internasionál. Karik durante iha prezidente nia mandatu ne'e ita sei bele buka atu kontinua akordu hirak ne'e ka lae? Sin, programa sira-ne'e iha, ohin ha'u esplika ona. Ita sei kontinua. I sira mós kompromete ona, ha'u simu ona felisitasoens husi prezidente FIFA, Gianni Infantino, i iha nia felisitasoens ne'e klaru tebetebes, nia sei buka atu apoia Federasaun Futeból Timor-Leste atu ultrapasa difikuldade sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia rai. Sin. Tanba ne'e maka ha'u fiar katak ita sei halo ida-ne'e. Iha sira-nia delegasoens sira ne'ebé mak mai partisipa iha kongresu, wainhira ami depois kongresu ami iha enkontru, mós sira afirma nafatin apoiu sira ne'ebé mak sira iha ba ita-nia federasaun para atu bele halo ida-ne'e. Mas agora buat sira-ne'e hotu kabe mós ba governu. Governu, sin. Tanba ita hatene katak estádiu ne'ebá pertense ba governu. Governu. Agora FIFA nia labele konstrui buat ruma, iha rai ne'ebé la'ós pose ba federasaun. Ida-ne'e klaru tebetebes. Tanba ne'e maka se la'ós federasaun maka iha pose ba fatin ne'ebá, sira sei difisil uitoan atu hasai sira-nia osan hodi halo kampu ida ne'ebá. Tanba ne'e maka ha'u espera katak governu bele mós iha fleksibilidade uitoan. Tanba hanesan ne'e, dezenvolvimentu ne'e iha setores barak tebetebes, governu tenke konsentra iha fatin balun, prioridades lubuk ida. Buat sira hanesan kampu, hanesan ne'e, ha'u hanoin ita bele halo kombinasaun. Se FIFA, ho AFC no AFF iha vontade atu apoia, tanba saida mak ita la simu apoiu ne'e? Hanesan agora presiza mak ita organiza de'it servisus uma laran nian, para atu oinsá maka ita bele iha pose ba estádiu ne'e, hodi nune'e estádiu ne'e balansa. Buat seluk fali hanesan. Estádiu Dili, Munisipál Dili, ha'u la moris tempu portugés, mas tempu portugés ita-nia aman sira uza ona iha ne'ebá hanesan kampu ida. Mas tribuna la iha hanesan ne'ebá. Indonézia nia tempu, ha'u moris tiha ona, ha'u moris Indonézia nia tempu. Ema dehan karik jerasaun Supermi. Ne'e kampu ne'e iha tiha ona. Indonézia sira harii. Governu Indonézia harii. Depois de ita ukun an tinan 20, ita kontinua uza buat ne'ebé mak Indonézia sira harii hela ba ita. Ita atu hadi'a estádiu ne'e to'o halo nusá, atu pinta nia kór halo nusá, atu kobre tiha ho osan mean mós, tanba obra Indonézia nian. Entaun, depois de ita ukun an, ho kondisoens ekonómika ne'ebé ita-nia rain iha, ha'u fiar katak ita mós bele halo buat ruma. Para atu ema sente dehan ita-nia rai mós iha buat ruma ne'ebé ita orgullu ba. Ne'ebé ha'u fiar dehan governu mós iha nia programa para atu halo buat ruma, i se ita bele halo estádiu ida ne'ebé la'ós reabilita de'it estádiu ne'ebá, ne'ebé se bele ita halo foun. Foun, sin. Iha fatin hanesan, ha'u hanoin ida-ne'e di'ak tebetebes. Di'ak, sin. Tanba futeból ne'e, ita rasik haree, kada vez ke futeból, ema ida bá joga mós iha paixaun ne'ebé boot tebetebes, i ema sira ne'ebé bá asiste ne'e mós la'ós uitoan. Mas agora ita presiza tau mós kondisoens. Ita labele husik beibeik ita-nia ema bá asiste futeból hamriik, tara an, tabele ne'e, tabele ne'ebá. Por amor de Deus, ita ukun an tinan hira tiha ona. Ita mós tenke fó kondisoens ba hanesan ne'e. Espasu públiku ne'ebé ho dignu. Para atu ita-nia ema sira bá asiste futeból, tuur iha ida-idak nia fatin, haree futeból ho di'ak. Ida-ne'e ita tenke halo. Sin, ita persebe katak ita-nia estadu, ita-nia governu iha prioridades barak ke tenke haree. Maibé ida-ne'e mós tenke fó atensaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u atu dehan. Maibé tanba ita mós iha kompromisu boot husi FIFA nian atu apoia ida-ne'e, ha'u hanoin ita haree to'ok. Saida mak ita bele halo para ke sira-nia apoiu ne'ebé mak sira atu fó ne'e, sira bele fó ba ita. Tanba buat hotu depende ba ita, iha uma laran. Se ita la organiza uma laran, ema sei la fó. Sin. Hanesan akordu ne'e rasik, se la sala, besik ona nia finalizasaun, karik mandatu ida agora ne'e ita sei hasoru fila fali ho governu sira atu bele ko'alia fila fali ida-ne'e ka lae? Sin. Komunikasoens informais ha'u halo ona. Pelumenus ha'u komunika tiha ona ho ita-nia Ministru Justisa. Ministru Justisa mós uluk hola parte iha liga. Iha liga. Portantu, koñese di'ak tebetebes ita-nia futeból nia realidade. Portantu, ha'u iha konviksaun katak buat ruma bele akontese iha tinan ida-ne'e. I ha'u mós rona ona informasaun direta husi parte governu nian katak governu sei hanoin atu halo duni estádiu di'ak ida ne'ebá. Portantu, husi ne'ebá ha'u hanoin dehan se ita bele halo kombinasaun ruma, ita halo para depois kampu ne'e bele akontese duni. Bele, ne'e para atu nune'e jogu internasionál sira ita bele halo iha rai-laran, ezatu. Para jogu sira home ne'e, ita mai halo duni ita-nia uma, labele ita bá joga fali ema nia rain. I joga ema nia rain, la'ós joga depois lae. Ita tenke aluga ema nia kampu. Tenke hasai osan barak. Tenke hasai osan viajen ba to'o ne'ebá. Agora, se joga ne'e halo iha ita-nia rain, Ema mak hasai ema nia osan hodi semo mai ita-nia rai. Pelumenus Aero Dili hetan osan. Sin. Ou Citilink hetan osan ba ema nia viajen mai ne'e. Halo. Bem, kuandu sira semo sai mós sira na'in-rua hetan nafatin, tanba kuandu sira sai sira na'in-rua sai mós hetan osan. Hetan nafatin. Mas impaktu seluk ne'ebé mak iha mak ne'e. Kuandu ema sira mai ne'e, sira hela iha otél. Sin. Sira tenke han buat ruma, sira tenke hola souvenir ruma, selebransa. Sin. Buat sira-ne'e hotu ne'e. Ida-ne'e parte husi, como se diz, impaktu ne'ebé bele akontese wainhira ita iha infraestrutura atu simu ema iha ita-nia rai. Ita-nia rai, sin. Portantu, hanoin simples de'it. Sin. Se ita gasta osan ba halo kampu ida, ita sei la soe de'it osan. Sin. Maibé ita sei iha oportunidade para atu hatama osan. Hatama osan husi atividade sira ne'ebé maka sei mosu iha ita-nia rain ho jogus internasionais sira ne'ebé ita sei halo. Sin. Signifika katak ita hetan ona sinál pozitivu husi ita-nia konstrusaun ba ita-nia Estádiu Munisipál Dili rasik. Bem, kompromisu husi FIFA nian, iha, maibé hanesan ohin ha'u dehan ne'e, depende ba ita iha uma laran. Ita konsege ka lae kumpre buat ne'ebé mak ema nia hakarak, ne'e ida. Se wainhira ita hakarak uza ema nia apoiu para atu harii ita-nia infraestrutura. Ou se lae, se ita-nia governu bele halo, prontu, ita-nia governu halo de'it. Sin. Ou lae? Tanba ita-nia governu iha kondisoens para atu halo, ita-nia governu halo. Mas depende, ita sei haree, ita sei iha tempu para atu haree dalan ida ne'ebé mak ita presiza atu uza para atu bele halo duni kampu iha ita-nia rai. Sin. Aleinde ne'e, iha mós Federasaun Futeból Timor-Leste mós iha apoiu husi, se la sala, FIFA mós atu agora daudaun halo hela konstrusaun ba ita-nia kampu Demokrasia Dili. To'o agora nia prosesu la'o hela, nia kontinuasaun ba oin oinsá, hanesan prezidente foun? Bem, ha'u hakarak mós aproveita informa ida-ne'e, kampu ne'e sira halo, i horikalan por akazu ami, horisehik por akazu ami hasoru empreza olandeza ne'ebé ajuda, ajuda não, quer dizer, halo kampu ne'e, ami konversa uitoan ho nia, i nia halo relatóriu kona-ba progresu sira-ne'e. Tanba agora tama hela faze udan, ne'ebé buat sira-ne'e sei paradu uitoan. Sin. Maibé difikuldades boot ne'ebé maka agora ita iha maka em relasaun ba rai-henek, ema bolu silica sand, rai-henek ida naran silica. Silica. Rai-henek ne'e atu importa husi Indonézia, ita labele importa ona, tanba Indonézia nia lei bandu tiha ona atu esporta rai-henek ne'e husi Indonézia mai ita. Sin. Agora, ita iha ita-nia rai laran, parese ke ita la iha. Se iha mós, la hatene, ita atu bá esplora buat ne'ebé, ita mós la hatene. Ha'u hanoin ne'e difikuldades ne'ebé maka sira sei hasoru hela. Sin. Agora sira sei buka hela alternativa, alternativa saida mak sira bele uza substitui rai-henek ida-ne'ebá para atu, tanba tuir standar tenke uza rai-henek ida-ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé mak ami hetan husi sira. Ida-ne'e signifika, saida, signifika katak sei difikulta uitoan prosesu ne'e atu hotu iha tempu badak. Tanba ita hatene ona katak ita hasoru hela problemas iha materiál ida-ne'e. Materiál. Tanba ne'e, ba instituisaun governu sira hotu ne'ebé mak iha relasaun ba ita-nia rekursus minerais sira. Sin. Ha'u husu haraik mós se bele tulun ita-nia empreza ne'e, oinsá mak sira bele hetan lisensa para atu bele esplora took fatin ruma rai-henek ne'e iha ne'ebé, para bele foti rai-henek ne'e hodi bá tau iha ita-nia rai. Tanba ita hatene se atu importa husi rai ne'ebé besik liu, ita la iha dalan. La iha dalan, sin. La iha dalan. Agora, se importa husi rai seluk ne'ebé dook liu, ne'e sira iha, sei demora tempu. Demora tempu. Ne'ebé empreza ne'e sujere atu haree fali materiál alternativa ida. Alternativa. Pelumenus hanesan uitoan ho materiál ida-ne'e para depois ita bele uza. Maibé agora, tanba ita hatene ne'e materiál minerais, Sin. parte husi minerais. Portantu, espera katak ita-nia instituisaun ne'ebé trata kona-ba ita-nia minerais sira bele mós tulun para atu fó lisensa ba empreza ne'e hodi bele hetan rai-henek ne'e atu uza ba ita-nia kampu. Mas kampu ne'e kampu kampu de treinu, ne'e? La'ós atu para atu, la'ós atu halo jogus internasionais ne'ebá. Maibé nia kondisoens bele para atu halo. Só ke ita presiza harii tribuna ida. Tribuna, sin. Tribuna ida sorin. Ida-ne'e mós kompromisu ida ne'ebé FIFA iha ho ita, para atu haree mós se ita bele harii tribuna ida ne'ebá. I ha'u sei halo esforsu ida-ne'e. Atu komunika ho sira, ba ita-nia FIFA sira para atu bele apoia harii ita-nia tribuna mós iha ne'ebá. Iha kampu Demokrasia. Iha ne'ebá ne'e, totál hamutuk kampu hira karik sira harii ne'e? Kampu prinsipál ne'e ida, boot ne'e ida, i kampu mini ne'e rua. Kampu mini ne'e para atu bele fó biban ba ita-nia atividade juvenil sira. Para labarik sira bele joga ne'ebá. I ita koloka mós ahi para atu atividades ne'e bele halo iha kalan. I horikalan ami liga ona ahi ne'e, sira halo ona teste ba ahi nia naroman ne'e, i sira setting hela. Furak tebes. Portantu, ida-ne'e parte ida husi obra estrutura liubá, prezidente interinu nian. Portantu, ida-ne'e mós ita agradese ba sira-nia esforsu, hamutuk ho nia sekretáriu jerál, i ita hetan mós obra ne'e, mezmu ke seidauk konklui, mas ha'u sei buka atu konklui tiha obra ne'e, ho maneira saida de'it, ha'u sei buka halo, konklui tiha obra ne'e para ita-nia jogadór sira bele utiliza, i liuliu labarik sira para bele hahú halo jogu ida husi loraik, loron tun ona to'o kalan. Em vez de meiudia boot, rai manas, koitadinho, ita haree ita-nia labarik oan sira-ne'e, sira joga loos iha rai manas nia laran. Ne'ebé, kuandu depois de fatin ne'ebá di'ak, ha'u hanoin ita iha fatin ne'ebé di'ak liu ba labarik sira atu joga. Di'ak, Prezidente, interesante tebes, ita husik tiha kona-ba prosesu ba infraestrutura ne'e, ita hakat fali ba iha asuntu kapasitasaun rekursu umanu nian. Hanesan mós iha ita-nia diskursu iha momentu ita eleitu ba prezidente, ita sei, ita-nia kompromisu atu kontinua halo formasaun ba ita-nia arbitrajen sira, ba ita-nia treinadór sira, no mós ba ita-nia jogadór juvenil sira ita sei halo iha munisípiu sira, tanba ita hatene katak ita atu hetan fini jogadór ne'ebé di'ak ita tenke hahú prepara husi baze mak sa'e atu nune'e bele iha kadernizasaun ba iha ita-nia jogadór selesaun sira. Ida-ne'e programa, um dos programas principais ne'ebé ami tau. I programa sira-ne'e eziste iha kedas lideransa ida antes nian. Maibé ita sei kontinua reforsa liután atu atividade sira-ne'e la'o. Por ezemplu, asosiasaun sira ita presiza tulun sira, para atu oinsá sira bele organiza sira-nia asosiasaun ho kondisoens ne'ebé tuir padraun Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Tanba kada apoiu ne'ebé ita fó ba asosiasaun sira, ita presiza iha relatórius tuir padraun ruma. Ida-ne'e mak ha'u hakarak. Tanba ne'e maka ita sei iha ekipa ida ne'ebé sei servisu besik ho asosiasaun munisipais no mós profisionais sira, para atu haree oinsá maka halo formasaun ba sira-nia pesoál administrasaun nian. Para atu nune'e kada apoiu ne'ebé mak ita fó ba asosiasaun munisipais sira-ne'e, sira bele organiza sira-nia relatóriu tuir padraun ne'ebé mak ita sei impoin iha ita-nia tempu lidera federasaun ne'e. Buat seluk, treinadores sira, ita hatene dehan ita ne'e iha treinadores ho klasifikasaun D, B, másimu mak foin B. B, A nian ita la iha. Tanba ne'e mak ita tenke halo esforsu boot ida hamutuk ho asosiasoens treinadores sira. Atu nune'e ita bele, pelumenus iha tinan ida-ne'e, ita bele iha ema balun hahú partisipa iha formasaun para atu hetan klasifikasaun A. Klasifikasaun A para sira mós bele eleva tan sira-nia klasifikasaun sira-ne'e. Agora, ba arbitrajen sira, ita tenke iha formasaun kontínua, tanba se ita atu hakarak halo atividades futeból iha munisípiu sira, ita tenke treina árbitru iha munisípiu sira mós. Se lae, futeból la'o sein árbitru, futeból ne'ebé la iha balansu. La iha balansu, sin. Tanba ne'e maka formasaun ba árbitru sira mós ita sei halo, sei kontinua halo. I sei konsentra ne'ebá para atu bele iha tempu barak ne'e ita bele iha formasaun sira ne'e, atu nune'e ita bele iha árbitru barak liután. Ida-ne'e maka ita sei hanoin atu halo. I formasaun kontínua sira ne'e importante para atu bele refreska no mós fó ba ita-nia ema sira koñesimentu foun sira ne'ebé maka indústria futeból pratika. Sin. Di'ak, Prezidente, tanba kestaun de tempu, ikusliu ita bele husik hela ita-nia mensajen ba liuliu ita-nia klube sira, no mós atu bele prepara an másimu atu nune'e tanba ho lideransa prezidente nian komprometidu atu bele hamoris fila fali liga. No mós ita-nia lia-menon mós ba ita-nia bola mania sira atu nune'e bele hamutuk, ita fó apoiu malu atu lori ita-nia dezenvolvimentu futeból ba oin. Bem, ha'u-nia lia-menon ba klube sira, ha'u hanoin tempu para ita atu hahú book an fila fali. Ita book an fila fali, tan ne'e prezidente klube sira, no mós diresaun klube sira hotu, atu komesa reorganiza hikas imi-nia atividade, hodi prepara para atu wainhira liga fó sai kalendáriu jogu karik, ita bele komesa hahú ita-nia jogu sira. I hanesan ohin ha'u dehan, klube sira iha papél ne'ebé importante tebetebes. Tanba treinu jogadores sira mai husi klube sira. Depois maka ita-nia treinadores selesaun nasionál sira, ho olheiru sira sei haree sé mak di'ak liu para atu tau hamutuk ho selesaun nasionál. Tanba ne'e maka klube sira ne'e importante. I ita enkoraja nafatin sira, ho difikuldade sira ne'ebé maka ita iha, ita kontinua kontribui hodi halo buat ruma para atu bele transforma ita-nia futeból sai orgullu nasionál. Agora ba sosiedade em jerál, ha'u hanoin ema hotu nia espetativa boot, i ha'u sei tane ema hotu nia espetativa ne'e, tuir ha'u-nia forsa ne'ebé mak ha'u iha, no mós ekipa traballu sira ne'ebé mak hamutuk ho ha'u, ne'ebé komprometidu atu halo buat ruma, i ami husu imi-nia orasaun, no mós imi hotu nia apoiu morál, atu com que buat ne'ebé mak ita hanoin atu halo ne'e bele akontese, i lori duni orgullu nasionál ba ita timoroan hotu. Ida-ne'e mak husi ha'u, i hakru'uk boot ba ema hotu ne'ebé fó ona sira-nia felisitasoens, fó ona sira-nia apoiu morál, no ema balun até kontente demais que sira hanoin dehan aban ne'e buat hotu bele akontese. Sin, sin. Mas buat hotu ho nia tempu, ho prosesu, i ha'u fiar katak ita sei halo buat ruma. Di'ak, Prezidente, obrigadu barak ba ita-nia tempu. Ami husi ekipa Tatoli tomak hato'o ami-nia obrigadu ba ita no agradese tanba ita bele husik hela ita-nia tempu balu atu bele mai informa kona-ba ita-nia mandatu no mós kona-ba atu dezenvolve ita-nia futeból iha Timor-Leste. Fiar katak ho ita-nia lideransa bele lori, transforma ita-nia futeból sai hanesan orgullu nasionál. Muito obrigado. I ba ekipa Tatoli sira hotu, ha'u-nia hakuak boot i obrigadu barak. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, no mós ba maluk bola mania sira hotu. Ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa hotu, la haluha hato'o obrigadu i adeus.